bên, nhu cô nhu cô nhu bun. Men sư cứ ha bên. Андай дүрдінен ақсыны имаңнай гүчі ғылыта ұры алып тағы әйгетін күні. Бұ бәлі күнге ананы еқі білгенер еқпітін бағара бұд республика тағы специалінай коррекционный интернет ұскола самай таланына қоғылырын күтті. Ол күрдік онағы састағы жекускай көріттен сылжар Мичил Майсеев. 16 састағы мені қаналас майтыптан төрттәғ Рома Винокуров, онна нүрба үңілчітіттен селістәғ 11 састағы Карачан Айланы Степанова. Дегерінгнері ұлыр бұн хөбілі Ники премени вориларен, а ја волен вориларен. Он на тон Алексеј Потапов. Хете оваста аспетен на нечем. Курске корак на музикално чијеше барем на верно верно барем мен. Мене лох кара сртах пана вачем, огнен барем глупка устах пана вачем. А радија го лехтен барем. Уатах пана хембир, огнен барем ирабен хембир барах папен. Үрі әргістағы ғолар республика бұт арасмының ғыттан бір ұсқолаған мұстан, жәбілер жарықтарынан жарықтанан олықтырын ұстын айыннан еңелер. Мешіл оны Рома бұйыл ұсқоларын бітерілдер. Кенлер бастағы кластан бұл республиканскай специальный коррекционный школаға кәлен өрін әделдер. Өрінілерін тағынан арас күржоқтарға әделдер. Айланы бұйыл бәхес клас. Рома оны ғынан өре қытыптар сабырары әдер. Мешел болғаны бұл 12-кес болынай өреған общий образовательный программадын бітерен культуролог өре қытыптар сары әдер. Білген үйен ұлыр-ұралары Иван Горный тұлларғар мен көрөбін сүрәқпінен ден болар. Кенелерге сөзі таланларын толару арыерға сахасерін ұры аятшыларын сайуғын челеіне Татьяна Неустроева көмілігір. Москваға өрекін бітерен баран. Колледж культура лебедь, пет колледж кантон бо еки лада, бо ман на баскула или регит бидем. Јусаре лак по нори ван горнега, бодарен гета салан се видам ди, ми бо на хаме тоа ребет ми коре веси рах пенен ден. Ма овие ретора голар бод, овие го хингар беттер, а на кинер ген Аллах ро на тилар на ретек бастер. Сыңы егер оғылар маңнайғы ұлыған сорнай концерттарын тәрияры сылжалар. Маңна сағабыт сирен білер ұрығыттарын күттіқтара күйіз көме болықтары дейін Татьяна үйрекетті.